Tammeka peatreener Martti Pähn, kahtlemata väga õpetlik mäng ja ilmselt peatreenerile sellised tugevad mängud preesis meil pigem pakuvad rahuldust. Nii mitte väidet korraga. Jah. Treeningmänguna kindlasti tempo mõttes Levadia on kvaliteetne. Saime, ma arvan, selles mõttes kindlasti nagu hea koormuse. Mida veel tahaks hooajalisetest mängudest kaasa võtta oleks enesekindlus, et see on, ma arvan, nüants, millega meil on veel natukene vaja tegeleda. Esimesel poolel see enesekindlust ju mõnevõrra oli näha, teisel poolel natukene vist ilmselt Levadia meeste värsked jalad ka seda, ütleme, enesekindlust läbi füüsilise võtsid maha või kuidas? Jah, ma arvan, et seal nendes hooajalisetes mängudes, kui vastane paneb nii-öelda siis värske koosseisu peale, ühtepidi nagu kindlasti on raskem, aga ma arvan, et see isenesest ei ole probleem, et need mehed peavad mõne nädala pärast nagu nii siin enamus 90 mängima ja vastan niimoodi teha ei saa. Tegelikult isegi mõnes mõttes teine poole, et meeldis rohkem, olime kaitses, ma arvan, paremad, meeskondlikumad, mis me enesekindlust kindlasti maha võtame, on need individuaalsed eksimused, millest vastane nii-öelda edu kogeb, et need asjad peame kindlasti paremaks saama. Täna päris noor pink oli sul ja väga palju neid mehi sinna kaasa võtta ka ei olnud. On ka selles vallas mingid uudiseid oodata, mis treeneri tuju vähe paremaks teeksid? No jaa, alustame sellest, et meil on Reio ja Artur, hetkel Reio sellise pisiasjaga väljas ja Artur ei ole veel päris valmis nii-öelda. Saab küll natukene kontaktiga treenidega, aga tal läheb natukene veel aega ja komplekteerimise mõttes samuti, et tegelikult ikkagi ma arvan, et me sellest kahte või kolme mängijat ikkagi otsime. Tean, et järgmise nädalal on natukene vähemalt üks või kaks uut nägu trennis ka olemas, et vaatame. Aega selles mõttes õnneks on ja koormise mõttes ma arvan ka, et Meid on tegelikult kuue käivad trenni teinud, et see, et nad saavad rohkem minutit, see on juba praegust okei. Aitäh, Martti! Edu järgmistes mängudes.